Ang tunughan musika ni Bart Ramasasa, mga awit waray nun. Hi, hello everyone. Good afternoon. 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 Hindi na mag-asawa at trabaho nila kada Good afternoon, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa Luzon, magandang hapon po sa inyong lahat. Angkot sa babae, kasal halamisan. Sa Visayas, lalo na sa mga Cebuano, Bulanon, Siquijor, Dumaguete, Ang binubuhat nila Dumaguete Negros Oriental, sa probinsya ng Siquijor at Cebu, lughatiin. sa probinsya ng Bohol, maayong hapon, maing hapon, kanatong tanan. Nalukso Sa mga taga Bohol, sa mga Bulanon, maadjong hapon kaninjong tanan. Sa Eastern Visayas, sa Leyte, Southern Leyte, Beliran, labi na sa Metro Tacloban, maupay nga kulop, hayo nga tanan. Sa Samar nga area, ang tulong nga probinsyahan Samar, Northern, Western, and Eastern Samar. Hindi na mag-asawa ang trabaho nila kada pangauna. Ha mga taga-este nga dapit, maupay nga kulop, hayo nga tanan, nataraga padama. Para mabusog lagas ng bata. Nga diliwat ha South nga dapit, ha Sur nga dapit, ha Eastern Samar. Bayi, kasal Ada halamisan. maupay nga kulop, hayo nga tanan ha. Mandaw ba koros, mandaw bayi dudo. Ayan, welcome hiningaton taramdan ha YouTube channel. Danay nagbibigkil, mahulog Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. pilo nga kutsara. Karagitulong Samtangan akong diri kaabay-abay ang pinakakusgan nga hikuya Romar Samson. kutsara. Ininiyo ubos nga sangkay nga tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa. Kutsa Biyernes nga adlaw, ika-20, ika-3. Nagsasayo pi Papa Art. Biyernes nga adlaw, ika-3 han bulan han Mayo tuig 2024. Hello. Welcome hiningaton YouTube channel. Pwede niyo i-subscribe, i-follow, nga ni-like. Pindutala niyo, pidlitalaan verification button. Ayan, para ma-update kamuhit nga tanan. Yan nga pag inaringasan ni Papa Art diniha YouTube. Hala. asawa ang trabaho nila kada Hindi kita maglangan, nanaton oras, yan ang adlaw. panira. Alas 4:16 na, habugos nga Pilipinas. Ngadto kita ma-play kitahin pambungad nga awit. Adiman, Bulangero. Kasal halamisan
Ang tunog han musika Abay ni Papa Art nira, Ramasasa. mga silya. Mga awit waray nun. Ang binubuhat nila. Padi, aringitan padi, kay manok ang kinatang permi. Padi, nag-iinang buruto. Hey! Imbis na, ibaring ang hapyuron, asal, lubot, ang iyak puyuhon. Sa lithi, madina ko konsimisyon. Oh, padi, nag-iinusahan, kay padi, permiha buglangan. Padi, permila aringit gumma. Kuna ulihin, padi haira, tag alas 4 na hinunaga. Diri, suna, katurog na nahagumpa. Walay napakailubing padi, bigat bitlog at manok padi. Paguli haira, karasaan sura karne. Ihaw ang mga kiksas di padi. Yana diri na bulang iruhi padi. Irisi. Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ayan, pinamitlok ang Texas ni Padi. Ada, mirisi. Tinidukot sara. Ayan, tungod kay Bulangiro, ada, pinamitlok ang Texas ni Padi. Kutsa-kutsa. Uli habalay, ang irasura, marasa ang irasura, karni. Tinidukot sara. Ayan, sige, padayon kita hining aton taramdan. Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ang trabaho na nila, kada pangaunla. Ayan, akong nga ipapasabot, ano, ang karoya umimbitar kan Papa Art, anuman nga okasyon. Pwede ka mong kumontak, hining nga mga cellphone numbers, nga dahiton screen. Makikita niyo ini nga mga cellphone number, pwede ito niyo i-text or tawagan. Nga nadi ang landline, ang 053, pwede gapit niyo tawagan. Anuman nga okasyon, birthday, kasal, o anuman nga mga gatherings with singer. Pwede kita. One-man band or pwede gihap acoustic band. Pwede gihap full band. Depende ito niyo karoyan. Ayan, kontakala ini nga mga numbers. Guys, kontakala ini nga mga numbers. Ada iton ada ha description. Kita ala niyo dida adan mga numbers. Ada gihapan akong Gcash, Pimaya, ada ito nga landline. Verified number or verified section. Comment section. Di ba comment section ito Kuya Mac?
Ang trabaho la nira. Sige, ngan ayun yung hingalimti, oo. Ang dilo Nilitala niyo ang verification bell, mabusog lang. notification bell para mag-notify di daha iyo iton nga tanan. Aton pagbubuhaton din niya YouTube channel. Art Ramasasa channel. Pwede niyo ito i-search Art Ramasasa channel. Ita kon di da profile mga baby dog. So mga puppy. O upat nga puppy nga akong ginkukugos. Ayan. Danay nagbibing. Kay medya gihap di da ibang nga channel nga Art Ramasasa nga ni ginpipidlit nagkakagawas an aton mga kanta. Pero actually diri akon ha. Oo. So akon channel Art Ramasasa channel. Inin medya niya profile di da nga upat 4 puppies nga ginkukugos. Oo. Sarap. Tinigo. Yan, siyempre, hawaray paglangan, diretso kita, diretso. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ininkasin ko kung mga tiunay ngandos ay parahain mo. Ikaw laan biling nan hingyap hininduhan ko kung maruruyag ka mapakasal kita lang. Intoy kun ako man an hingiyap an kasing sarit lakan dananay tatay kan lola ngan lulo an ira desisyon as yaan pagtutumanon ko kun ira maruyag mapakasal ako haim. Nahadlok ako pagsarit hitim mga kag-anak kay maisog hirap ngan bangin ako mabagdak imbis nga an akong plano haimo pagpakasal at tulogod ako malanding hospital. Ayaw gad kahadlok kay maupay man ang tuyo mo. Ang ungod nga bugma na ang tus nagsasakripisyo. Pakita ahirap ang imo pagka maduruto. Ayaw ka para ka kay diri ka maaano. Ismailing maupay na karang taon kamakaruruyag lang pamationg ini ang usuhaton mga waray nun kanta istoryang nabatong-bato. Salamat laiday kay naruyag ang imkag anak kasiring kuhaduna ako ira na malakap pagsarit ko haira nga ako mga ngasawa waray po maribad kay karuyag ngay anira. Ano naman yan na itong imo mga desisyon? Sigurado ka na ba in pagpakasal ha akong igin anda mo na an imo pagkalugaringon an pag-asawahan diri lang masayo-sayo. Ismailing maupay na karantahon kamakaruruyag na pamationg ini ang usuhaton mga waray kanta istoryang nabatong-bato. Diri na magbabago itong akong desisyon karuyag ko na kasal haimo dayon yananan panahon nga matutuman ang natanan dadaton ko ikaw na ngadtuhasimbahan. Adios na ha iyo akong mga kasangkayan, mga kabutuhan at anak ngan kapaturan. Akuin masulod na ngadtuhin pag-asawahan, kay kakuya ko nga isurinder ang natanan. Ismail
pamatiun ini ang usuhaton mga waray kanta istorya na batong-bato ismailing maupay na karantahon kamakaruruyag la pamatiun ini ang usuhaton mga waray kanta istorya na batong-bato ini ang usuhaton mga waray kanta istorya na batong-bato kanta istorya na batong-bato. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amo atuan Ismailing. Ayan. Oo, hanon nga panahon, oo, ang baga pangunguyab sa to. Baton-baton kanta. Oo, mga pinaagihing kanta. Nga mga pabati-bati, gyapon. Oo, pero asya itong gingkuhan na ito ng kanta. Ismailing. Very smiling, ha? Ismailing. I-S. Oo. Hindi na mag-asawa Original composition. Mahulat nila kada pangaula Okay, pwede ka mo mag-comments, ha? Pag-comments lang ka mo, mga ka-viewers. Oo, pag-comments lang ka mo, guys. Mabusog lagas ng ba Shout out, ganda ka Ate Miles Labit. Hello, Ate Miles Labit from Finland. Sarap papay Yan, Ate Miles Labit. Kumusta ka? Enjoy lamang kita, ha? Mira mga Ganda sili ka Ate Miles Labit. Natukan Raksot ay. Pusok si Juan Siyempre nga daghapon kan Ali Ate Lita Balboy na Galban. Mahulog And DJ Alni Bulay and Mrs. Alod Bulay. Pinok na kutsara Karag Naghihapon kan Kuya Dudong sa Horda. Han Salog Giwan Eastern Samar. Kadakan Ma'am Lisa Season sa Horda. Poda niyo mga kids, ha, Kuya Dudong? Ayan, ngan Ate Lisa. Ate Lisa Season sa Horda. Ayan, kumusta ka mo? Kumusta? Merienda na. Aguy. Kaya ini nga akong live, alas 4 ini, nga dahil alas 5. Pero kaya na late kita. Okay? Hindi na mag-asawa Sige. Oo, ngadto kitahan. Sunod nga awit lanay. Kada pangaula Adiman. Ang dinubuhat nila Pagugithan baba Kurat sa mayor. May na kita hinigin upload hato gihapon, ha, YouTube. Ininkurat sa nga sarayawon ayon hanlitin niyo og sa marnon mga kalagasan og batanon hakurat sa naray hakudayon labi na ang mga bisita nag-aandam manira igagala may dakpong usnan may sinsilyo pa. Hi to DJ Alni Bulay. Thank you for watching. Ala na sige kita ang mayor nan han hermana kasayaw na hiran kurang sa pupunan sunatahan banda. Hello, Giljas Music and Vlog. Thank you for watching. Mayor nan
an hermana nasa Kumusta bro? Oo, naka-jamming din ako ni siya. Oo. ang banda. Okay, siring ni Giovanni Sibero. Hi, mga nga kulop, Sir Art. Watching from Taguig City. Thank you for watching, Giovanni. Hi to Atelita Balboy na Galban. Siring ni Atelita Balboy na Galban, mga nga kulop, Papa Art. Nganhan imo mga upo di daoy, okay, ang mga nga kulop gihapon Atelita Balboy na Galban. Ringin pagturan sa sikat Ngan mga paigihap nga kulop kan pa di DJ Alni. Wow. kasyon Ngan atod kap Losby Cabos Lakabal Labikani. sa budla ang ira ay Okay, share dan and like, ha? sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura nanda mo pairaan nagala hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay nagkakalupad ang barda. Hi, siring ni Kap Losby. Kap Losby Cabos Lakabal Labikani. Good afternoon po, Kuya Art. Shout out hon mga ka-GC ngan ka-busy. Wow. Good afternoon gihapon hay mo Madam Losby Cabos Lakabal Labikani. May bisita na nagas na kung nalakat nagtuturudumba pero nanmimiling pahindaraga nga iyaig aaduin kuransa mga tao inan hipausa kay ang lagas ng ibaan forma pagsayaw lang iyain kuransa nagluluhod-luhod nga nalupa hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura nanda mo kairaan nagala hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay nagkakalupad ang kwarta. Tira, kuratsa, kuratsa, kuratsa. Ay, nakikita ang banungan, ang bugita, makapyuton, ang banung madinagit nun. Ay, nakikita ang banungan, ang bugita, makapyuton, ang banung madinagit nun. Mga kasangkayan, adina ang urat sa mayo.
Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan na mo ato ang kurat sa mayor. Oy, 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 oy. Sige, padayon kitahan aton na programa ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa ha YouTube channel. Uy. Sharing pa ni Ate Lita, asinsado na kuno ni Papa Art. Wow. Bakay. Basta ngayon nagla-live ha YouTube, asinsado na ha. Asinsado ang YouTube. Hindi nga mag-asawa. Ang trabaho lang ni Ayan ha, ang karuyag mag-uy, ang mga anislaganon. Ira. Didaha Barangay Anislag, Kinapundan, Eastern Samar. Oy, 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 oo. Makikig-urosa ha iyo Hipapa Art, yan ang ika-21. Hininga Mayo. Halamisa. Oy, abang-abang ila ha. Mga Siriya. Okay, abang-abang ila, abang-abangi. Ang binubuhat lira. Pusok sitwat bula. Dalay nagbibingkil. Mahulog hatiil. Tinidur na duko. Pilok na kutsara. Karag itong luto. Nalukso itsura. Okay, sige. Oh, yan na ha. Hinumdumi niyo ha. Yan ang ika-21 didhan Islag. Makikiguro sa Papa Art. Upodhan Stream Band. Stream Band. Yan, oo. Didaha Anislag. Ika-21. Nan ha 17 at tugihap kita ay mga kolabanhon ha. Ato kita ha kolaba Beliran. Oo. 17. Asawa. 18 ang 19, ang 18 ada kita ha Lawaan, ang yuta nga natawhan ni Binubuhat. Mr. Joseph Oy. Hanbaba. Yan, ika-18. Nan ika-19 at kita ha Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Yan. Kasal halamisa. Abay nira. Mga sili. Oy, anti anaha kan sumangkay. Hello, Padi Pio. Kumusta? Ngan Padi Romy Anua. Dida ha Barangay kan sumangkay. Balanghiga, Eastern Samar. Oo, po niyo mga misis. Oo, misis ni Padi Romy Himadi Maria. Opo niyo mga kids. Ngan misis gihap ni Padi Pio Himadi Edita Karag itong Salazar Anua. Yan. Oy, ang Salazar family di Dahabalanhiga nga dakan nanang buding Salazar Delira. Kumusta na nang ngan dida kanda Ma'am Melba Salazar Delira. Ang siyempre nga dahan aton Mayor Han Balanghiga. Mayor Dana. Ayan. Mayor Dana Prince Delira. Ayan. Ngadakan Mrs. May. Ngadakan Ma'am May Delira. Ayan. Dahabalanghiga, hoy! Hello! Kumusta ka mo maping ako lupa yung atanan? Dida, ha? Ining na mag-asawa. Dadakan Sir Alejandro Escuerdo, han LGO, Office of LGO Kinapundan. Binubuhat nira. Ayan. Para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki. Ang kutsara Hala. kasal halamisa.
abay nira, mga silya. Ang binubuhat nira, pusok sikwat bula. Daray nagbibigtil, Okay, adin usa nga awit o sa ini nga waraynon nga awit para ha iyo nga tanan. Adiman. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Harus lama tunaw ininlawas ko tungod hain ugma nga ginhingyam o diri ko na ko itudugyan pag-aagmon taman kay mo ako ginbayaan waray na daw katapos anak mga pag-anto. Thank you. Harus lamatunan ininlawas ko tumudahin ugma nga ginhingyang o diri ko na ko itulungan pag-aanon taman kay mo ako ginbayaan waray na daw kakapos anak mga pag-antos sanglit minun kunalaan kamatayan waray ko inawilan inbisan inupaman kay ang tampis kung amang saan napupuno inpuros luha. Thank you. Hi, ito Kuya Freddy. Hi, Kuya Freddy Abuda. Pagkaan naman kay mo ako iginsikway waray na daw katapos anak mga pag-antos sangling inom kunalaan kamatayon waray ko inawilan inbisan inupaman kay ang magtampi mga saan napupuno inpuros luha waray na daw katapos anak mga Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa,
mga awit waray nun. Tinig, tinig, Dr. Sara. Tinig, tinig. Okay, amo atuan haros la matunaw. Kutsa, kutsa, Grabe nga mga kanta, no, ha? Kadaan pa diri paghato tawo. Dr. Sara. Tinig, tinig, Dr. Sara. Tinig, tinig, Dok. Kutsa, kutsara. Ining na mag-asawa. Ang trabaho la nila. Kada pangaon la. Oy, ginpapasalamatan to naton mga viewers, ha? Thank you, guys. Pagbungithan ba? Salamat sa inyo pag-views. Siningaton taramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa ha YouTube channel. Ang kutsara babae. Okay, adian kanta nga. Ang sunod nga kanta. Abay mira. Mga May naman kita kanta nga. Ikaw ang higugmaon ko. Adi nga kanta. Pusok si Kwak. Higugmaon ko ikaw. Daray nagbibingking. Baliktad liwat ano? Hulog hati. Oh. May nako kanta nga. Ikaw lang higugmaon ko. Ikaw ang higugmaon ko. Ini nga kung liwat siya nakakantahon, higugmaon ko ikaw. Sura. Ha? Ibaliwat, ha? Adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Maibu igsusuman ko anungod ngan kamaturan ikaw budlayday suludhinin ang dughan bisan pa kung lumabay indamot nga mga kaluhigan ikaw budla ihapon diri mababalyuan inian ak mga saan nga imo iginsumpa istigos at kalangitan ug sugad man ang tunang mga saan na bisan saan diri na mapapara akon kasing-kasing nag-uusahan ka na salit iday tigamni na higugmaon ko ikaw labot lahat Ginoo kay hiyagod ang labaw abaw-baw hini kalimutan ikaw lang ang nagusan na babae sulodin ang dughan. Ini anak mga saan nga imo iginsumpa istigos ang kalangitan ug sugad man ang tunang mga saan na bisan saan diri na mapaparang akon kasing-kasing nag-uusahan ka lang salit iday tigamni na higugmaon ko ikaw labot lahat Ginoo kay hiyagod ang labaw abaw-baw hinim kalibutan ikaw lang ang usahan na babae sulurin ang dughan kung umabot man ang panahon nga mabaya ka ako ayaw budla hingalinti
Nga ikaw akong higugmaon, hapat abot hantak na oras ng panahon. Ako hindi andam, hapat balik mo hapon. Kaya babawin kalibutan, ikaw lang ang nagusahan na babae. Sulurit ako ha, akong pagbabalik-balikon, kakinasing-kasing na mga pulot. Iday, higugmaon, ko ikaw. Higugmaon, ko ikaw. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tinig do, kutsa-kutsara, Hindi na mag-asawa. Okay, amo atoan kanta nga higugmaon ko ikaw. Ang hinubuhat nila, paghungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ayan, amo atoan higugmaon ko ikaw. Madaliliwat, ikaw ang higugmaon ko. Kasal halamisa, Ayan, amo itong mga original composition. pinaginihin mo, tusok sikwat bugla, danay nagbibingkil, mahulog hatiin. Okay, sunod nga kanta di man, Madyongera. Pilok na kutsara, Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. tini do kutsara, tini do. Iniwanan ko na, ininga akong asawa, kay ura-ura, hinkamadjungera, anak kong sweldo, permi inuubos niya, kung napiperdi, hiyapang kontrabida, ang mga anak, pinagkugutom na, kay waray pagkaon, ngaging dudurot na ira, kay Mrs. Perni, hamad yung mag-aga, sanglit mo'y sitili, na amon pamilya. Kung nauli ako di kang trabaho, an amon balay permi waray tao, gayan akon asawa, nagmamad yung mupudhan mga bagada, ang mga anak pinanggugutom na, kay waray pagkaon, naging dudurot haira, kay Mrs. Perni, hamad yung mag-aga, sangit mo'y sitini, nga amon pamilya. Charger. Oh, atay. Ayan. Oo, nalubatan naton kuan anay ha. Anay ha. Anay, okay. So anay ha, madali ayla. Tini do kutsara. Ayan,
Ayan, medyo Tinidong kutsara. nagloko din yan naton kuan, naton sa nga equipment. Tinidong kutsara. Aneham, madali ay la, madali ay. Tinidong kutsara. Tinidong kutsara. Ining na mag-asawa. Ang Anay ha, kay kada pangaunla. Ang binubuhat nira. Paghungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki. pasensya na mga pasensya na guys ha. Medyo Abay nira, mga Sirya. Ang binubuhat nira. Pusok si Kwat Budla. Dalay nagbibingkil. anay papaayos ko kang Kuya Romar. Oo. Ayan ha, kay kuan ini Kuya Romar. Amo ini ang pinakakusgan kay Samson. Karagitong luto. Nalukso itsura. Okay na Kuya Romar? Okay na. Sige, balik kita, balik. Inliwanan ko na, ininga akong asawa. Kay ora-ora, hinkamadjungera. Ang akong sweldo, permi inuubos niya. Kung napiperdi, hiyapan kontrabida. Ang mga anak, pinanggugutom na. Kay waray pagkaon, naging dudurot haira. Kay himisis permi, hamad yung magaga. Sangit ko'y sitini, naamon pamilya. Masamok man, kung nauli kami, ikang ang trabaho ako ngayon. Anahamon balay permi, wara. Alo, alo, alo. Boleh ada kapan? Halo, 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 halo. Halo, halo. Halo. Ayan. Ayan. Tinidong kutsara. Tinidong Ayan, makatugitahan sunod nga awit. Oy, nalulubat talaga. kutsara. Tinidong kutsara. Tinidong kutsara. Tinidong kutsara. Ining na mag-asa. Oh, ngatugitan sunod nga awit. Oo, ngatugitan sunod nga awit. Kada Oh, diri ko gim papakantan majungira. Adi nala.
ang binubuhat nila. Malipong inin akong buo, hinin akong pagpinananggo. Lawas ko naduduno, waray sa laping nga natitiro. Abaw-baw hininsangkutan, gintatamdan ko ang kamatayo. An akon natitigayo, nauubos an amon pagkaon. Lawas pag-agwanta, mitras lawas nga buhi ka pa. Ining akon kasugat, magaantos kaya kun man pala. Iyan na kay kulog naman, angay na na kun iktikan. Matirus ba ako hinbaro, nahala ko ibabaro. Thank you. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Lawas pag-agwanta, mintras lawas nga buhi ka pa. Ini nga akon kasugat, magaantos kaya kun man pala. Iyan na kay kulog naman, angay na na kun iktikan. Matirus pa ko hinbaro, nahala ko isubabaro. Matirus pa ko hinbaro, nahala ko ibabaro. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara. Ayan na mo atuan mananggiti. Yan. Okay, so mga pipira na lang nga music it na hibibilin. Dili kita mag-iiha, ining aton taramdan.
din YouTube channel Antaramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Paghumitan baba para mabusog lagas ng bata. Ayan ha. Ang kutsara Like, share, and done ha. Follow, like, and share. I-subscribe niyo ha. Ining aton channel. mga silya. Dini ha YouTube channel. Ayan. Piglitan na niyo ang notification bell para mag-notify hayo ang tanan nga aton baga Mahulog ha. pag inaringa sa dini ha YouTube. Tinidor na dupo. Pilo na kutsara. Ayan, karuyag mag-imbitar, ano? Ada na akong mga numbers. Ada akong smart globe ngan ang landline. Abangan lang po ninyo ang aking live dito sa YouTube. Anytime, pwede ako mag-live. Oo. Baga, agwan tahigad lang niyo takboses. Kaya wari man lahin ni. Ano? Nga tanan nga mga singer, iba-iba it mga boses. May da mga boses nga baga mag-upay, may dalawat boses nga baga ika-upgrade pa, di na-upgrade parehit aton boses. Bisa na hindi ko na-upgrade. Ang trabaho lang nira. Kada pangaunla. Oo, so pag yanuhila niyo ha? Nira. Paghumitan ba. Pag-agwan tahila niyo ini nga boses nga diri na-upgrade. Ang tinidor lalaki. Okay, so ngadto kitahan sunod nga awit. Anay makuang kitahan sunod nga awit. Anong sunod nga awit naton ha? Masilik kita. Iraging hihimo. Tusok si Kwat Bugla. Okay, ini nga akong kakantahon niya na ang title ni Hatiin. Uusala ang Tinikangan. Adiman. Sarap. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ini do kutsara. Ini do kutsara. Ini do. Adiman, uusala ang Tinikangan. Ini. Hinakon kayo ka, diringan diri ko, ginbabasulan. Akon ginkakarawa, kay asya man inian ang kabalaran. Bisan waray kapawa, hindi na pun mga mata nga nakikita. Kalipay nga dayuday, nagpapabilin ako una-una. Diri ulan, bisan pamalit akon kamutangan. Nga mabuhi, dinhi hamaw pauhini, kalimutan. Kay antuman, hagino para hangatanan. Inukaman, usalayan ato tinikangan. Thank you. Di sana ko kabla,
ubos nga ginmiminus aton kadam-an tungod hit-ak kahimtang tinamay kay waray na daw kapulsanan akon ginpaparayang luyuhin nga akon kasugaran kalipay nga dayuday nagpapabili na akong duka kayan kakanan napunta abaw-baw hinin kalimutan mawawaran bisan ang kinabuhi lumalabay lang bisan na naglang di mo natitigo na nasisiguro natunod ng nasirang na Nakalimutan ko, sorry. kaya kakanan nabutang abaw-bawhinin kalimutan mawawaran bisan ang kinabuhi lumalabay lang kaya tugma at ginom parang natanan hinom ka man usala naton tinikangan kaya tugma at ginom parang natanan inom ka man usala nato tinikangan Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, namo ato ang uusala ang tinikangan. Oy, pasensya ngayon ha. Isan anong kakabisado mo itong kanta. Ano, may panahong good nga, ningangalimot ka. Pero promise, sunod ko nga live, kakantahon ko ini, hindi na kingangalimot ha. O, yan na lang, nagkataon lang na hingalimot ako kay wala kinumdum. Okay, Kuya Romar, may dadida comments. Hindi na mag-asawa Awaray pa, okay. ang trabaho lang nila kada pangaon lang Okay. Welcome to my YouTube channel. pagbungithan Oh, ba iyolay ni i-subscribe, i-like, ngan i-follow. Ayan, share and done. Ayan, oo. Pidlitala niyo ang notification bell para hangatanan nga aton mga live din sa YouTube, ma-notify di daha iyo ano. Ha? Okay, so dinini nga aton taramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Dini sa YouTube channel. Oy, gin siya shoutout ko ngayon na naton mga followers sa Facebook page. Oo, ang amon Presidente Han Homeowners Association didi ha SOS Kawayan Northville. Oo. An akon usang followers, an aton usang followers gihap didi hi Ernesto Coyag Jr. Ayan. Nan, siyempre ang mga officers, Hanhua officers. O nga da kan, era treasurer, hi Madam Otelia
Garrido. Ayan, oo. Ayan, maupay nga kulop ha iyo din oh, ha, is US Bill. Shout out ko gihapon an ira secretary. Oo. Si Madam Abigail Makalinga. Ayan. Kuan ini. Is OS and kuan ini. SOS Habitat Lot 4466. Ayan. Oo. Mabusog lagas ng bata. Yan ang tanan ng mga officers, ng mga board of directors. Para mabali. Yan siyempre ang tanan ng mga constituent, han SOS Northville. Mga Kumusta ka mo? Ang mga taga Corville, oy, ha, pabahay ini ha? Mga taga Corville, mga taga Iroville. Yan, shout out nga dahil iyo, maupay nga kulop, upod na ito siyempre ang iyong mga officers, ha? Ang iyong mga homeowners association officers. Ang mga taga GMA, ayan, ang usa nga Lathan Habitat. Kumusta ka mo? Kumusta? Yan, siyempre gihapon, ang mga taga PICE. Oo, kumusta ang mga taga PICE? Mga taga Global. Oo, ang pipira-pira din nga unit han Global. Ayan, kumusta gihapon ang mga taga Villa Diana, mga taga New Hope, oo, ha, Barangay 107 Santa Elena. Yan siyempre din niya Barangay 106 and North Hills. Mga taga North Hills. Uy, dito Barangay 105 San Isidro Consuhi, Barangay Suhi. Dito amon kay Barangay 106 Santo Niño. Ayan, oo. Ang mga taga Barangay San Isidro o kung Barangay Suhi, Barangay 105 and Greendale nganhan Guadalupe. Kumusta ka mo? Upod na niyo mga HUA officers, ha? Ayan, maupay nga kulop ha iyo mga taga Guada, tikang ha phase 1 nga ta phase 3. Yan, ang mga taga Kuan, didiha Kabalawan. Ha, Barangay Kabalawan, ang mga taga Lions. Ang mga taga Ridgeview. Oy, ang mga taga Ridgeview, ha? Kumusta ka mo dida mga taga Ridgeview? Madamot at mga soki dida Ridgeview, ha? Facebook, ha? Pero sana i-search niyo didi ha YouTube live on direct, ha? YouTube and YouTube channel, i-search niyo an Art Ramasa sa YouTube channel. Na niyo makikita na kung di da profiles, may da ako upat nga mga puppies nga ginkukugos. Okay, sige. Samtang ma-play ak anahin musika, kay mainom-inom anay kita hing kape. Sige daw, kung baga umilob, baga hibaro pakit pag inom hit kape. Sige, man talaning kape. Oo, para masaya. Oo, di ba? Sige. Oy, kamu dida ha? Kumusta? Play anay kita hin music para makapagkape. Yan. Share and done ha? Ngan pidlitala niyo ang notification bell, ha? Inubuhat niya. Oo, adin akon music para hayong tanan. Suglagas ng bata. Ang inidur lalaki. Ang kutsara babae. Adi ang request nga request ini dito na akon FB kakulop. Tris Banyos. Ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Mahulog hatiin. Tinidur nga
hinkalipay nga hulos. Amon dun, ginta linguha, kay para kita magrisyula. Waray namon iba, Hala, tsahtsahi, birahi. kundi paglipay ha iula. Pagpuro sa kita nga tanan, pagsalin urunghan karisyuhan. Kami ang mga kaugok niyo, kamababatian Hala. Sige, tsahtsahi. pagtanap amik ko kuno. Amon tingo para serbisyo publiko. Nangyana nakanta kami cha-cha, o piliyo kami pag-enjoy kita. Pagrayhak ngan pagwisyo kita nga tanan, paglipay kita dinhi aparayawan. Kay ano ini nga gugmakundanay, mapawala mapatuusahay. Pag-abot waray nagot purong pahuway, daw sugad hinkaliri ini nga gugma magkasing-kasing. Ang gugma daw sugadin maharaw nga misay, dili nagsasaritanay. Magkadi ano pa man ini nga gugma kulos ay bisan may liko makalilipay. Bisan pa iramusan kariguan, hinsawot kurkurong kaguran. Ang gugma madukot kudhadughan, labot lakon na dangat kakasing-kasing ang kalipayan. Ang gugma daw sugadin maharaw ng isay, di nagsasaritanay. Magkadi ano pa man ini nga gugma kulos ay bisan may likom makalilipay. Dandan suy bayaan ko ikaw, mauli ako hakakloban. Lugari kung ikaw hidlawon, hatakloban mula ako ihilmon. Pasandig ko ikaw haluyuhan kakaw nginig, inhapinan ko ikaw basitiri maghugaw darig. Inigugma ko ikaw habukos ko nga kasing-kasing, kanak ulo po ko anim apoy maabog mo. Fresh Carlos! Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Dandan sulit bayaan ko ikaw, mauli ako hatakloban. Kundiri mo ako higilnan, diritso
mga diha parayawan. Inpasandig ko ikaw, haluyuan kakauminig. Inhapinan ko ikaw, pasidiri magbugaw, darling. Inigugma ko ikaw, habukos ko nga kasing-kasing. Kanang pulupuko anim apoy, pati anim amay, maabog-bog. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kaya mo ato ang Tres Baños. Ayan, oo, oy. Hindi na kita mag-iiha, maghuhuruman na kita. Kay katapusan na lang nga musika it akon baga maihahatag. Dila kapira it oras, ano ha? Oo, so hapag kaya na mag-ausa ka oras pala iton aton program ha YouTube. Oo. Putsa-putsa Ining na mag-asawa Ayan, so diri pa kita na Unla dadamo ano ha? Ang binubuhat nira Pagbungithan baba Para mabusog lagas ng bata Ang tinidur lalaki Ang kutsara Okay, so Kasal halang sige la. Abay nira Mga silya Ang binubuhat nira Suksikwat mula Daray nagbibingking Mahulog hati Sige, okay. Tinidur ka dugo Pilok na kutsara Okay, ngadto kitahan katapusan nga musika. So it's Oo. Adi man ang katapusan nga musika may original composition. Dinhilahin nga aton taramdan parahan nga tanan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ako isang kay nga palabad, bisan lahin mo at pinanmamalbag. Labi na kung nahuhubog, akasadhan nagbabaro balabag. Kunhin mo inulupigan, pinadaog nan binabanyakan. Pero kung katapunganin makisog, inuhulsod tsinelas at mag-inalagan. Kung nauli na nga ni Hangira, ang iya asawaan kontra, nag-aaway hira kadan kaaga, duruhin ka maaring asa, kairuhan mga aranyaw, kinakalasan ng nagkakamata, tumudhan ka maaring asa, atun mga tao na dinisturbulira. Kay ano na may mga tao ako nakakainom malipungan ulo nakakabinumpahan iya kasi tao kung imo sinasaway maato pa kaimo kairong atong mga tao na may sakit na kasing-kasing na nervyuso kung pagtarutar-hubon na sigurado mamamatay largo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kay ano ka may mga tao ako nakakainom malipungan ulo nakakabinumpahan iya kasi tao kung imo sinasaway maato pa kaimo
Kairo atong mga tao na may sakit na kasing-kasing na nervyuso kung pagtaru-tarugon lang sigurado mamamatay largo. Kung nauli na nga ni Hangira ang iya asawaan kontra nag-aaway hira kadan kaaga turuhin ka maaring asa kairo ang mga aranyaw kinakalasan ng nagkakamata tumudhan ka maaring asa at nun mga tao na dinistortulira o kay ano na may mga tao ako nakakainong palipungan ulong nakakabinupahan iyang kasitaw kung imo sinasaway matula mahimo kairo at kung mga tao na may sakit na kasing-kasing na nervyuso kung pagtaru-tarugon lang sigurado mamamatay largo o kay ano na may mga tao nakakainom malipungan ulo nakakabinupahan iya ikasitaw kung imo sinasaway matulang ahimo kairo at kung mga tao na may sakit na kasing-kasing na nervyuso kung pagtaru-tarugon lang sigurado mamamatay largo kahit ano na may mga tao na abusado kahit ano na may ada tao na mag-ipong anulo Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Okay guys, amo to an abusado na nagdarahan katapusan nga musika dinhilahin nga aton YouTube channel. Okay, don't forget to subscribe. Nan pidli talaan verification bell. Oo nga para mag-notify di daha iyo ha ang nga tanan nga aton mga show di diha YouTube. Ayan. Man akon ginpapasalamatan. Oy, nga da igin siya shout out ko anay hi Ate Miles Labit. Hello Ate Miles. Aton gin siya shout out si Ate Miles Labit di diha Finland. Ayan. Hello Ate Miles. Ang kutsara Yan gin siya shout out ko gihapon hi Ate Norbs. Si Ate Norbs Ider Mundik. Yan, aday ni hiya ha Chicago, Illinois. Ayan, di da USA. Ayan, Ate Norbs and Sir David. Hello Sir David, how are you? Sir David from Chicago, Illinois. USA. Oy, nga dakan Kuya Leo Garcia Udon. Didaha, Arizona, USA. Hello Kuya Leo, kumusta? How are you? Ayan, kumusta pa? How are you pa? Ay, nga daha iyo Atelita Balboina, thank you for watching. Madam Los Beminda, Cabos Lakabalabi kani. Nanhi DJ, Kuya DJ Alni Bulay. Thank you for watching. Nanhi Giovanni from Taguig. Sino pa ito, Kuya Romar? Hindi na mag-asawa ang trabaho lang nila kada pangahula. Ahi Giovanni Sibrero dito at ha Taguig. Para mabusog lagas ng bata. Oo, nga da kang Gilmore. Hi ninihiya, nagwawatch. Ang kutsara mabali Jack Music and Vlog. Ayan, atong papasalamatan. Thank you for watching. Ayan, ang mga viewers ang aton YouTube channel.
Live on Derrick from Tacloban City. From Barangay 106, Santo Niño, Tacloban. Yan, adi po kami ha, SOS Bill, North Bill. Oo. Ayan, salamat han iyo pagsubaybay, ngan iyo pag-watch or pagkita. Salamat han usa ka oras nga iyo sobrang gutiay. Salamat han iyo pagpahuram han iyo mga oras. Ngan gabay pada kamo permi hamoping ang panlawas ngan permi kondisyon samtang nagpipinamati ngan nagkikita ha YouTube channel. Nga aton mga nagkikita an aton mga followers sa aton Facebook page. Giniimbitar ko kamo didihini nga channel Art sa YouTube channel. Oo, paki-search niyo an Art Ramasa sa YouTube channel na i-subscribe niyo ini. Ayan, i-like dan like, share dan po. Ayan. No, i-follow, like, share and dan. Ayan. Aton mga kabarkada nga karuyag umimbitar kan Papa Art ho, anuman nga mga okasyon. Pwede ako singer. Pwede ka mo mag-imbitar ngan pwede niyo i-text, i-call. Ini nga mga cellphone numbers didaha verification. Ada naton mga cell numbers an aton Globe ngan Smart ngan ada gihapon na naton landline an 053. Ayan. 053 30 ano to? 053-830-4056. Ayan. Sige, pwede niyo tawagan. Anuman nga may nga imbitasyon, pwede kita, nakarawat kita, ha? Okay. So, abang ilan niyo ito na akong mga live diniha YouTube, ano? Yan. Salit, ako nagpapasalamat. Damong salamat tayo nga tanan, mga viewers. Thank you guys. Han iyo pag kita han aton taramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasa sa mga awit waraynon. Gabay pangada kamo hamoping nga panlawas kang kondisyon samtang nagkikita ngan namamati han mga sonata waraynon. Anako ni di kaabay-abay Kuya Romar Samson ngan iniin iyubos nga sangkay ngan tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa magsisiring. Good and blessed afternoon to each and everyone, and God bless, and I love you. Bye-bye. Kabahula mira kada pangaula. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waraynon. Han baba para mabusog lagas ng bata.